Cov no kuj yog ib txhia mos lwj na, cov no mos lwj loj coob kawg thiab na. Cov no lub npe tias kuas no xwb yom. Thiab no cov npua teb na, saib npua teb na. Npua teb tab tom da da dej, coob tiag tiag thiab. No ntshe muaj thaj tsam 20 tawm 30 tus. Coob tiag tiag thiab tab sis kuj tseem tsis tau loj heev tiag tiag, muaj peb tug nyob rau hauv no. Tej no los saib tus no na. Muaj peb tug nyob hauv no. Tej tus no tseem pw pw xwb, cov noog. Saib cov noog haum vaj na. Muaj tib tug haum vaj xwb. Ntxim yog nyob tau kho siab tsawv tsawv ntag, twb no haum vaj thwb me. Ib pliag mus saib cov haum vaj loj tshaj no. Tus no ces ib tug suav loj pes tsawg. Tus liab no, liab txoj puab. Liab txoj puab. Saib tus noog no na, noog kav liam Europe. Loj ntau zoo nkauj kawg. Thwb no ces peb muab hu ua qaib dej xwb cov no. Lus Hmoob ces qaib dej, qaib dej thaj les ho tus no. Zoo nkauj thiab ib tug xwb thiab qhov no. Thaum no kuj zoo nkauj li no thiab kev mus. No ces coj tus no tuaj mus saib vaj tsiaj na. Saib tus noog no. Lawv tsis lo lub npe na, ces tsis paub tias noog dab tsi na. Tsis muaj tis na, muaj tis tab sis tsis txawj ya cov no, tis lus lus. Ob tug no lawv kuj tsis lo npe thiab. Noog cua luam xwb no. Noog cua luam xwb na. Zoo yam li cov noog kab coj thej thiab tab sis mas nws yog noog cua luam xwb. Me aiv, suav loj. Rau taw lub no kev ceev kawg thiab ntxiv. Txiav tau niag tsab tsab tw tso. Lub xuam no kuj zoo nkauj li no thiab yom, kuj sab tid ncig tab muaj pas dej li no thiab. Ces los mus li no thiab yom, cov tsiaj nyob ob sab ntau. Los kuj muaj ob tug noog no thiab yom, lawv kuj tsis lo npe li thiab ces kuj tsis paub. Cov noog no cov noog zoo nkauj nyob rau txawv teb chaws na, puas pom nyob hauv YouTube heev kawg thiab yom. Tus saum no yog tus lau na, lau zoo nkauj zoo ib yam nraj tsawv. Tus hauv qab no yog tus poj na, tus poj txaij txaij zoo ib yam li tus poj nraj thiab, tab sis mas nws xim txawv zog xwb, zoo ib yam ncuab tsawv tsawv. Txog no ces kuj saib ib tug cuam thiab. Lub caij no covid kuj dua thiab, tab sis cuam kuj tseem xav rau ntaub npog qhov ncauj thiab. Kom xob kis covid na, muaj neeg tuaj saib tsam muaj qee tus kis covid. Tseem tau npaj ob tug na, ob tug cuam. Cuam tab tom ua si na, nom ze kawg thiab. Nqa npaj rawv ntaub npog qhov ncauj xwb. Li ntawd los xyov yog hais tias lawv coj ntaub npog qhov ncauj tuaj cuav tias kom tsis txhob rau, cuav thiaj muab tshem los cas. Qhov no ces dai vaib vias. Ob tug xwb, nyob tau kho siab zim xwb. Ntawm no kuj zoo nkauj li no thiab yom. Tiag pem no ib tiag. Thiab pem no thiab lab nkaub daj me aiv na. No kuj muaj coob kawg thiab cov no. Cov no cov os txawv teb chaws zoo nkauj na. Ho yuav ntses pawg lug ntawd ntawd tsis txawj noj ntses. Tod coob coob. Ho txawm teb chaws lawv kuj ua tsev zoo tod nws pw thiab nteg qe thiab. Nas kawg, sab pem lawv tsis pub o pais. Tus no muaj ib tug nyuam cuav me aiv hab. Tus no tso pem ob tug pem loj dhau, ob tug pem muab ntaus tuag. Tso no. Luag tej tseem tau phav phoj na. Peb saib tus pas kab no na, pas kab na. Tib tug tsis tsawg zog li no xwb las. Pw puag tim no xwb, niag ib leeg xwb kho siab khuav xwb. No los saib kab taij na. Kab taij tau phav loo tib si ne kab taij na. Saum no, kab taij tau phav loo tib si. Kab taij tab tom noj noj a ham thiab noj zaub thiab. Ntawm no los saib tus xab nis moos kub no. No mas lawv tsis pub nyob ze lawm, nyaum heev tus no na. Zoo yam li tus cuam tab sis mas lub cev tuaj txawm plaub daj daj tsawv, zoo yog ntsej muag liab ces me ntsis khw phim nyuj vais lawm ntag. Zoo li peb cov Hmoob cov phim nyuj vais na tab sis mas tsis tau ntawd thiab, xaus ntshai kawg ntsej muag dub nciab. Pas tas zoo nkauj ntawd yog cov no na, lub npe ua pes xi dak. Nyob qhov no kuj muaj tsom, nyob nram qab no tsom pais puag pem kuj zoo nkauj kawg thiab na. No thiab. Qhov no kuj muaj ib tug los sab dab hau nyob hauv no thiab. Los sab dab hau. Tus no yog noov ka vau, los yog peb Hmoob hais tias pob kws kaus kaus no xwb. Kaub kws yaj pob kws kaus kaus ces yog no na. Pom deb deb xwb thaij tuaj ze kiag no. No xwb yom, pob kws kaus kaus qhov muag liab ploog. Daim duab saum no tej zaum yog tus poj, ho tus hauv no yog tus lau na. Los xyov yog tus poj kuj tsis paub thiab tab sis xim kuj zoo nkauj kawg nkaus. Mus saib tus no na, raccoon no na. Yog cov no zoo nkauj kawg thiab, muaj peb tug. Tab tom da da dej, no no sov sov li ces da dej. Ces los no los saib cov tsaug dawb no na. Tsaug dawb, tsaug dawb zoo li no, muaj ob tug xwb. Ob tug no, chaw kuj dav tsawv li no thiab, muaj chaw pw li no thiab, dej haus thiab. Nram qhov no muaj lub nyoob hoom thiab na, muaj lub nyoob hoom no. Tib no los txog cov noog uas haum vaj loj loj, noog roov loj loj ntawd na. Tus no zoo yam noog roov thiab tab sis tus no ko tw luv luv dub dub no. Lawv muab kaw nyob sab hauv los tseem kaw ib lub pob tawb ntxiv thiab na. Thiaj li ntes yooj yim thiab, tej zaum ntshe nws yeej khi dwb tshaj thiab, txhoj pob tshaj plaws thiab ces lawv muab kaw. Ho tus ib ces nyob puag tim nws lub zes puag tim xwb, noog roov. Noog roov nyob puag tim nws zes puag tim xwb ces tsis pom tseeb, tus noog roov loj ntawd. Yog keb na, keb dawb cov lawv muab cov plaub coj los ua khaub ncaws hnav ntawd. No dais, muaj peb tug dais. Txaus ntshai tiag tiag dais. Dais no mas phom sij heev, lawv xov nkuaj zoo zoo ob txheej nkaus. Muaj peb tug sab no tod tseem muaj ntxiv thiab. Tus dais mas nyooj laws xwb. Thaum cov no cov tom tom neeg sawv ces siab tshaj yus thiab cov no. Ces lub nkuaj ntom mus no, dais lub mis. Txaus ntshai kawg, nyooj nyooj dais. Tsis dag lawm. Tom no mas haib xwb. Saib yam noog yaj yuam na, noog yaj yuam. Noog yaj yuam kuj muaj ntau xim thiab. Tus dawb los muaj, yaj yuam dawb los muaj, yaj yuam txaij los muaj. Yaj yuam na, Cov no yog tsaug na cov no na. Tua koob ntag ho. Tus ntawd tsaug coob tiag tiag thiab. Tsaug ces koob pawg lug li no. Tshob ces tsis tuag los yeej mob mob. Coob tiag tiag thiab. Tim no thiab, pw li no thiab, coob kawg na. Tus no yog meerkat, meerkat. Tom tshuav ib tug seb. Tus no ces yog nej saib neem, caij caij tus npua teb pais ces mus txog es nws nqis saum tus npua teb los nws hais tias, tsov, cia kuv nres mus saib, kuv nqis mus saib puas tau tuag na. Nqis mus saib na, ua ua pab. Khiav ceev tsis ceev, npua teb thiab tsov thiab tus no khiav ntag na. Cov no ntag na, cov meerkat. Cov no yog mara, mara no yog kauv qaib na. Tsis yog kauv qaib, saib tsis zoo, tsis yog kauv qaib, cov no yog ib txhia kab taij loj, zoo ib yam kab taij tab sis nws tsis yog kab taij, cov loj loj na. Peb Hmoob ces ntshe cov no nyuam luav, luav qus na. Cov no yog npua teb dawb na, npua teb dawb no lawm, tab sis npua teb daj ntau thiab, daj thiab dawb ua ke. Coob tiag tiag thiab, cov loj cov me muaj tas. Cov no yog tsiaj nyob rau Australia na, cees caub los yog lus Nplog tias num thoom no na. Num thoom no yom, num thoom no koj ntsia nws tus me nyuam nyob hauv plab li no na, ntsaws tau rau hauv plab ces muaj tsiaj lwm yam los ces nws khiav tau na, coj tus me nyuam nyob hauv plab li no khiav nqa tau. Yam li no yom, tso rau hauv plab, tus me nyuam no npua kheb nyij puj. Coob tiag tiag thiab, coob tiag tiag thiab. Cov no yom, lub npe li no, zoo no, noj kaj lias no na, yog tus zoo li no, zoo nkauj kawg na, no muaj ob tug xwb, ib tug nyob saum no ho ib tug nyob hauv qab, ib tug yog tus no. Zoo nkauj tas kev thiab. Ntawd lawv kuj muaj cov no thiab yom, longhorn. Cov no cov nyuj kub ntev ntev peb pom txawv teb chaws ntawd na. Muaj coob tsawv los txog cov no na. Thwb noog uas khiav ceev tshaj plaws no. Nyob rau thaj chaw zoo li no, kuj muaj coob tsawv hauv no thiab. Zoo li no, plaub mas ntxhov tas tas thiab. Muaj las thiab yom. Las no ces peb Hmoob ces nees xwb na, nees me aiv xwb xwb no na. Tsis tshua txij yam tus nees yom, ib nyuag me zog cov nees yus yug yug me ntsis. Mos lwj hnub qub no na cov no na. Ces zoo nkauj li no na, mos lwj hnub qub kuj muaj coob tsawv nyob hauv no. Tom no kuj yog ib txhia las me aiv thiab yom. No yog cov nyuj no na. Nyuj no yog ib txhia nyuj phaj loj loj tas zog na cov no na. Cov no cov nyuj no thiab yom. Zoo li no xwb cov no na. Thaij ze ces zoo no na. No pliaj mas ntxhov tas kev. Muaj cov no thiab yom. Me ntsis tsaus tsawv ces tsis tshua pom thiab. Nyob deb no peb kuj saib ntawm tus sai no thiab yom. Sai ces kuj muaj ob tug li no, ob tug phaw sai xwb na. Laug sai no kuj loj tsawv thiab na. Sai no kuj yog ob tug tsiaj uas paub cai kawg nkaus thiab na. Tso xuab zeb li no tab sis mas yeej tsis tso quav rau no na. Tso quav rau tim no nkaus nkaus xwb yom, tib ce kaum tim no xwb kom thaj chaw uas xob tsis tso quav rau ob tug thiab yom. No muaj ob tug nkauj no thiab, mam li thaij nws lub npe seb zoo li cas yom. Yog qaib no thiab yom. Ces zoo li no, qaib loj tiag tiag, nteg qe tim tib si thiab. Cov no na, cov liab no thiab yom. Cov no peb tug, tw ntev tas no thiab yom. Muaj tus no thiab. Cov no yog lab nkaub liab ntsuab yom. Loj kawg thiab ob tug no. Zaum no kuj muaj cov me es no thiab yom. Cov me es txawv teb chaws na. Kuj loj tas tas thiab. No lwm hom me es thiab na. Tus me es no ho me me aiv. Zoo nkauj kawg thiab na. No ces muaj plaub tug tsib tug vaub kib na. Tus vaub kib no ces loj tiag tiag thiab, vaub loj kaum phiab yam lawv hais na. Vaub kib txawv teb chaws xwb, teb chaws no tsis muaj. Tus no ces yog hma na. Txho tus no. Tus qab no kuj hma liab. Txaus ntshai kawg thiab na.